Ilitum aphan, ilitum pherangke abitung atum aphan nangkachopha pen nangtum apor ateng pen nangkali apor nelitum ahin pen choro parpiklo. Lasi pini nelitum nangkachopha pon nangkok alam ke lapulo je ilitum a-Karbi Anglong along social media ilitum kadokave ta chinilo social media along kirik phrok alamthe aputhak. Komatlo lapu tangte ilitum Karbi Anglong along Diphu along LA Bidya Sing Engleng alamthe aputhak. Kopi pulo pulote alangli keklem aputhak abangke alangli chokche thangjanglo pusi nelitum damji. Lasi alangli labangso alam aputhak kopi pusi pini arni anta dojoilo. Alangli jongsi kechokche dokok pulote laso kechokche apot pi pulo rat along alangli chepaklang ponpedet lang non anta. Chepaklang pon selang le, chepaklang pon nangpo. Lasi nelitum puponji abangke alangli ason Bidya Sing Engleng alangli MLA kecho ke a-ot abitung pusi nelitum pudamji. Lasi lason council along kechari atum an sitame alangli aphan abangke nelitum ahin pen pudamji abangke Bidya Sing Engleng aphan abangke alanglitum arpu pen paso nangpo pusi nelitum abang chunji ponlo. Lapente alangli ke council adon kam along, ilitum Karbi Anglong along council adon kam along alangli nangkan akengkam nangkachebidunji a-ot avelo. Ilitum Karbi Anglong along ke. Lasi nangli kechokche along abangke itum kadokave ta theklong prong tangdetlo pu lasi nelitum ahin pen abangke nangli kechokche chikubir serang non lapen labangso MLA arpu abangke nangli sun serang non lapen chingthan serang non pusi nelitum ahin pen ke nangpuji. Lasi nangli MLA Bidya Sing Engleng nangli rat aphan kapamanghu akam lapen rat aphan kapas, rat aphan nangli lapuson asai kachepaklang pon abangke nelitum duklo. Lasi nelitum alangliphan condemn lo, lasi alangli chokchepik, bhulpik pusi nelitum pudamji. Lasi nangli lapu-an angdeng kedam longlok ma kedamdet ke lake, ilitum a-Karbi Anglong aphan ke lake, nongno nangkevanpi, nangli inut MLA lapu tangte nangli lapuson angthek rat along kachepaklang mane rat atum nangkachinidet ke nelitum nangmeme alamlo. Lasi nangli immediately nangli council along nangli ke ingdunsi a-ot avelo apot nangli laso anghoi pen nangli non amat sun non pusi nelitum puji. Lapen nangli kechokche chetheklong tangte ta nangli pi apot dojoi. Lasi laso kechokche apot nangli non amat rat ahongjai along nangli chepaklang serang non pusi nelitum nangpuji. Ako nangli jongsi rat along kechokche chepaklang klelang pulote nelitum so-arlo asong pen nelitum asong hoi pen ke nangphan nangsai nangkok pusi nelitum ahin pen mangai nangpu nangkok. Apotsi nangli chokchepik khangjanglo, chokche-o khangjanglo, ove kimi aphan nangli kethan kemumji kali, kethan kepiri ponji kali, komane kechokche adim along ke lapuson kali pu nangli kepudunji kali. Nangli methang pen amatsi lapuson anghan an media along kachepaklang pon pulote nangli ke MLA along arpu kedoji a-ot avelo pusi nelitum ke social media hoi athengno along abangke nelitum nangpupon daklo. Lahenlo nelitum nangpupon alam ke. To. Nelitum nangkachopha pon along, nanglitum pherangke atum pen kevang pusitame choro parpiklo. Alam abangke lalo, mo pen president sitame ningjelo. Non malom social media along ka-viral phun a-video aputhak si nelitum pini live ponlo. Dei lapen chingsinso meme khangjang, so-arlo aphan lang, plot lang le, ason, ason lo jo. Lasi, lahai aputhak abangke ilitum asa MLA Bidya Sing Engleng alangli lapuson keklem abang chokchepiklo, ilitum sitame alangliphan abangke sodak pen ingsai ponji pusi chingvailo, lapen aphan isi a-message abang neli pini itum social media use theklo, amat kaike amat kali kalang amat social media along ke-post labang ta chokche, nening hang abangke neli ning kehang amat neli jongjong pen kamatha abangke lalo. Ajat alam sitame ilitum chokchelo tema. Hala keklem atum ta chokche, kacheplang atum ta chokche, lapen hala video kapa-viral pi atum ta chokche, ko abangsi neli abangke pudam tum. Athema non bang akhai atum, ilitum aphan ko-an, ilitum asong Karbi atum aphan akangnek choi nangkiputot apor ahut, ako ilitum abang lason nongno keja atum sitame nongno keklem lahai si itum theklong, lapulo pulote kosonlo itum akhai aphan ke. Itum Karbi akhai aphan ke bang nangkangnek choi nangkangthok ri apor ahutsi ako lason paklang dun thurong. Lalo pulo tangte itum ove kimi aphan abang ke akeme ke chiso ta angthek avedetlo. Non ason Nepal ason itum thekdam longlo, social media along viral phun pa non. Lapuson kedokok jang ring si ketang asonsi non abang ke itum Karbi Anglong along abang ke nelitum abang ke thekdam long asonsi matha la hedi. Lasi hala kecheplang abang chokchelo chokchelo tame to video pen lahai abang ke pa-viral dun phit phit phedet pen kechokche abang aphan itum sitame itum a-customary law mate itum aphan nangkejapon, itum arecho do lapen rong gaonbura do, rong asar do, la kadokave itum along le kopilone kechokche dolo pulo tangte itum menmen abang social media along abang pipe dara ra, itum methang lapu chingvai chingsai pen lapuson pen klemte mesenji pu abang ta neli choningri kangtung do. Lapen ke ahok lo, itum asar abang ke kecheplang abang ke chokchedetlo pusi la abang ke kadokave sitame thekronglo, video abang ke viral lo pusi CM aphan si neli abang choningri ingtunglo, la abang ke itum Karbi Anglong arat apo ason lo tema jo. Lasi alangliphan abang ke council along pen la MLA kedobom anghoi abang ke pasun tuk thek asonte abang si neli abang ke pudun ingtunglo, ilitum song pen abang ke. Alangliphan prapjin pen immediately labangso asong MLA anghoi pen abang ke pasun pon tuk. Lalo pulo tangte rat atum akar-i abang, aning kangsam abang rat atum abang dopo abang si neli ahin pen abang ke lamthe jongdam ingtung. Anlo. Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan BJP sorkar atum kehang titi. Ante lahenlo ma BJP Beti Bachao, Beti Padhao pu ke. Bidya Sing Engleng aphan ason son, non ason lahai hui a-video langno ke-viral dut, laso aphuthak abang ke sodak pen nelitum so-arlo asong pen abang ke ingsai pondetpo, jongsi immediately alangli kam, alangli arpu jongsi pasunse pulo tangte, nelitum song aphan pudamde, lapen BJP pu nelitum non aman itum jongdamde. Bonsitame alangli inut akechokche pen ajok ke kadokave aphan itum pangrumpetpe, pangromponpetpe. Lasi non amat alangliphan abang ke arpu pen pasunvek nangpo pusi nelitum so-arlo asong pen abang ke choningri ponlo. Jongsi alangliphan jongsi pasunse pulo tangte next abang ke nelitum abang ke akaprek a-step nelitum ingsai pon nangkokpo lapen deng pon nangkokpo pusi pini nanglitum pherangke amei along nelitum si chethan ponlo, chepaklang ponlo.